Bonjour, bienvenue sur les tutos d'Arbo Concept Piscine Magiline. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment on pose une pompe de piscine Magiline, la pompe FXV2, pompe utilisée depuis 2005 sur les piscines Magiline. Pour mettre en place cette pompe, vous aurez besoin de deux outils, une BTR ou clé Allen numéro 5 et un petit tournevis. Avant tout, d'un point de vue sécurité, il faudra bien disjoncter l'installation de manière à être sûr qu'il n'y a pas de courant au niveau de la connexion électrique. Vous allez pouvoir commencer à ouvrir votre local. Donc vous allez reconnaître ici, dans le cadre de la FXV2, ce cadre que vous ouvrez. Et vous allez retrouver l'intégralité des canalisations et des connexions pour la pompe FXV2. La première chose à faire va être de réimplanter la pompe et de surtout commencer par remettre le joint. Dans le cas d'un hivernage, j'aurais stocké le joint de cette manière pour ne pas le perdre. Le joint, je vous invite, alors dans le cas présent, vous voyez, il brille un petit peu, c'est tout simplement qu'il est correctement graissé. Donc le joint, je viens l'intégrer sur mon support de pompe, bien dans le fond, et vous pouvez remettre sans aucun souci un peu de graisse silicone pour améliorer l'adhésion et l'étanchéité. Au passage, on vérifie que la turbine tourne de manière complètement libre pour bien permettre la rotation de l'ensemble. La pompe est prête à être mise en place. Donc vous pouvez faire un petit peu de place dans le boîtier ou vous faire aider. Donc vous venez prendre la pompe et on vient l'intégrer dans la volute. Voilà. Bien au fond et on fait quart de tour jusqu'à avoir un petit claquement. Tac. Là, la pompe est correctement connectée dans sa volute. Après, on viendra mettre le loquet de sécurité qui est ici et bien le figer sur le petit boulon qui est là. La prochaine étape va être de réintégrer l'embout du surpresseur qui est ici. Mais avant de le faire, je vais tout simplement rouvrir mes deux vannes qui étaient en position fermée pour l'arrivée d'eau, tout simplement pour faire couler l'eau de la pompe et ainsi la purger. Donc en ouvrant cette vanne, l'eau va sortir directement par le surpresseur. Dès qu'il n'y a plus d'air qui passe, on va réintégrer le surpresseur. La prise est correctement mise et je viens la verrouiller avec la targette qui est là, avec le petit clac à la fin pour vérifier que la targette est bien correctement enfoncée. J'en profite pour terminer sur l'hydraulique, pour ouvrir le retour en ouvrant les deux vannes. Donc les deux vannes sont bien en position ouverte, compte tenu qu'elles sont parallèles à la canalisation. Le dernier point à faire, c'est de reconnecter électriquement la pompe. On démonte le carter. On vient intégrer par le presse-tout les 5 fils. Le câble est verrouillé par le presse-tout. On vient sélectionner nos deux séries de fils. Donc, la première série, nous sommes sur le marron, le bleu et la terre, qu'on va venir connecter ici. Et l'autre, le gris et le noir, correspondent au capteur. Capteur de manque d'eau. Le capteur n'a pas de polarité, c'est-à-dire que vous pouvez tout à fait interchanger, mettre le noir avec le noir ou le noir avec le rouge, c'est pas gênant. Donc on connecte d'abord le gris avec le noir par exemple, il n'y a pas de polarité. On connecte le deuxième. Vérifiez bien votre serrage. Et ensuite, il va falloir connecter l'arrivée électrique. Donc vous respectez le schéma électrique indiqué dans le fond, à savoir le marron en premier, qui vient sur la borne L2, la terre, sur la borne de terre, et enfin le neutre, le bleu, sur le bornier neutre. On est rangé correctement les fils sur le latéral, et tout est bon pour pouvoir refermer. Donc là, cette manœuvre aussi faite, vous fermez le boîtier, pas besoin de serrer très fort. Votre pompe est maintenant opérationnelle.
La seule chose qui restera à faire, c'est de refermer le carter. Et tout est opérationnel pour pouvoir être en fonctionnement. À partir de ce moment-là, il ne vous reste plus qu'à remettre le disjoncteur en version on et mettre la pompe en manuel. Merci.